ciao a tutti ragazzi siamo i tesis for the player e oggi siamo su gta 5 online bene allora iniziamo il colpo invitami i membri della crew intanto ammiriamo il mio super garage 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 guarda questa ma che stile guarda lì data sempre una 40 anni fa vecchie evasione allora preparazione già l'abbiamo fatta speriamo che stiamo insieme tutte le munizioni obbligato accettato dai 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 te credo colpo giubbotto e comprava tutto eserito informazione giocatore non accettato già due anni quali te la pistola che vuol dio che cosa bene non posso non posso accettarsi ciao ciao ne ciao ne proprio zio allora metti tutti i soldi a noi tutti i soldi a noi no se il pilota io più no non si può cambiare allora mappa si può cambiare e come cambio dai è troppo difficile sono un coglione allora alla alla mettiamo tutto il minimo no ma c'era il sincola c'è il colpo è il mio ha messo tutti i soldi quindi troppo poco ma il minimo se piano no se sto cazzo alzata al massimo noi e loro vota daviduzzo daviduzzo ha risposto daviduzzo che è successo giocatori insufficienti per avviare colpo porca troia o alleo ma come questi qua parlano a me parlano soltanto quando io devo mettere le somme oh addio metti un po porca troia good morning good morning money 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 go dai metti i soldi se non favo mai giù dai come servono i soldi io devo comprare la droga sei proprio un fio dai puttana è stato un po' cito oh quei succhi porcazzo allora freestyle bitches dai su fa il serio dai te zuccavi cercate te fai seri e non uscite eh per favore se no vengono in culo ma uno si chiama per smu due secondi che sei tagliato questo qua sarà di what the fuck are you doing se no c'è la vita sociale eh dai la sto video del merda e cominciamo dai rega su guarda costo per il leader 40.000 eh oh è schifo ma con 20.000 mi hai dato eh ce sto a giocare no che gli devo dare di più no fermate fe che gli dai di più che sto fai caci tu hai da tua madre bastardo mamma a pulciarlo del merda io sono della storia rega guardate quanto so bello mamma mia che quindi tu dai su dai 100.000 oma di meteo e tutti che amato guarda è fatta per due persone dai dai e pro metti e mamma se ora tanto sei grasso tanto cammina più la moto madonna mi ha la giusta che è successo ciao ne ma che è successo capito io ma andate da cazzo il clown non è vero lagga tantoissimo no come fa così tanto siamo fermi oddio goku teletrasporto ma che cazzo so passa qua normalmente ma che cazzo cosa sta succedendo in questa vita vai teletrasporto mamma mia ma goku che mi fanno guarda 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 i film della vita ciò ciò bellissimo che stamodo non la vespa bene oh il nostro pibri 87 che carboni i bici gata wong cioè questo è il meglio dei certi film italiani Quasi dato un Glyph Questo Ok Mini gelati Oddio No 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 mi sono gasato Dai stanno arrivando la prigione Se ti metti a sgommare un po' nel cazzo E mi arriva tutto da capo Dall'altra parte Ma mamma mia Guarda se ti mi fa tutto da capo Dai guarda tanto sono cattivo Shenny Shenny Ho detto Shenny Fammi la peppa Guarda da farlo pure guardami Shenny guarda che fucile che c'ho Shenny Venite ad andare a fanculo C'è uno a mano e uno a mezzo di gambe Shenny dai Dai io sei quello che ti fa Sì lo so Eh che ti fa Devo sparare quel co***o Dai Quando? Subito Dai Me ne vado Dove vai? La grande fuga Dai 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 Si fa se che cazzo vuoi? Oh vai Ti ammazzo de botte Prima persona Oh Non ci credo Non ci credo Una cosa dovevi fa Ale io non ti ho fatto niente Oh Qua barano Barano tutti Cosa dovevi fa Dovevi ammazzare la guardia Prima che mi sparava Ale ma vai a fanculo Ale io però perché non ci devo avviarmi mai Guarda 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 l'ho ammazzato Oh no lo so No dai però no Su Ma come è morto No Eh vedi che Vedi che non è colpa mia Sono solo cascato dal secondo piano Tipo E Mannaggia E volevi pure 100.000 euro Mortacci tua Eh Mister Camp and Shot Sei una merda Non mettiamo a caccetta Perché volevi 100.000 euro Ma dimmi te Dimmi te Allora se te ne vai porca miseria Egrì che buca Te faccio più buchi del pochibop Dai No li metto su due rote Dai Dove vado da qua Cazzo Vai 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 Gira qua sinistra No quella a destra Quella so Quella so Quella so E non i gritti Aspetta Da notare che voli Oh Aspetta Non ti avvicina troppo Se no mi scoprono E poi ci fa Missire fallita Guarda Tutto Rote Non mi ha fatto Guarda Selfie Dai Fammi scende Dove vai Siamo tornando indietro Allora che sto camminando Tutto Soprano Mai superato C'è Non è una cosa Norma Che è successo Qualcuno ha distrutto Però sei proprio una pippa Ma se te è buona Qui da sto Vallum Dai Vallum Quantelle Vallum Oh che è pilota Ma che palle Sto mongolone Decavoli 200.000 euro E mo se ne sta pure andava Ma io boh Se ne sta andava Eh mortacci Perché che ne sai Perché è una pipa Ci riproviamo Per l'ennesima volta La terza volta Adesso abbiamo uno squadrone La terza volta è quella buona No Oh regà Mi devo comprare giubbotto Cazzo La struzza sta a fare negro con me A costa Ha frenato Non c'era più il cazzo Leo No mi scaccio Dai fermate che la missione ti arriva Che giù Ecco Ha storto Ma non c'era più il cazzo Ok Oh Ammio 3 Sparazzolo laggiù No ma che Andiamo così Sparazzolo laggiù Dai corri corri Perché non quadri Tu esatto la sale Che ho dato Dai eh Ehi cazzo Sali su sta scala Andicappato Andicappato Mamma mia Quella ammazza Perché questa volta No So alternativo Anch'io so alternativo Discesa alternativa Dai Ma che stronzato Aspetta Discesa alternativa Ah oh Chi hai messo a sparare Signore Chi mi sta a sparare Maggia sto video No aspetta E fa me che ci mette indietro E questo qua mi ammazza A me guarda che si spara a te eh Ma te credo C'ha occhiali rotti Che è successo Nooo Mi parete come un coglione No vabbè tu sei proprio stupido Insomma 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 che Insomma Me caga cazzo Insomma Guida Sarò per cazzo Sommai va a fanculo Ciao Fanculo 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 Ha rubito la mitraglietta no? Eh sa veramente C'ho la mitraglietta Ma è la mitraglietta Talmente scarsa Che non capisco Come essere Sulti Ma è possibile Spara a questo Eccolo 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 Oh Oh non ti avvicino alla Brawl E' lo sparato io E' perché? Cosa cazzo Dai Ha smesso di esplode Ok Bellissimo odore Però Allora Insomma Ti levi? Sono un coglione No No Io non c'ho parato Ha sparato quello mio Ma ha sparato alle altre Ma che t'ha sparato Te giuro su Dio Oh Ah ci stanno I cops Vale Dai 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 Perché io devo entrare dietro? Ma è lui il qua sta Ma è un zingaro dai Ma perché? Basta frena Dai Non amo tutti sul ballo Dai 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 cazzo Corri Ma io non credo Corri corri dai Ci sta la cosa? Corri Ah posso entrare? Si Ma sta entrare il prigioniero È entrato Si Corri Corri Guardate il medio Oh che cazzo sta succedendo fuori Non voglio guardare Non c'ho coraggio di mettere la testa di fuori Dio Ale come è successo oggi? Niente È tutto affolto Niente niente Ma devi lavorare Non ti vorrei prendere l'angolo No Non mi vado Perché se non stai mettendo i ruoli Ma Bukowski Ale che sta Oh Bukowski non c'è Sta davanti Ah Mi ha fatto una cazzo sotto sto Bukonculo Oddio Ma questo qua sta sembrato difficile Ma ce l'abbiamo fatta Amaro Monte Amaro Monte cazzo Cosa state creando voi due? Io non so fare niente No infatti sto di assinto mongoloidi Devi lì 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 lassù Non ce la fa È una pippa Ma se è quello da base Ma se questo leva i carrelli Magari sarà il sapore più in volo Ciavone Pirelli Pneumatic Pirelli Pneumatic Pirelli Pneumatic Aspetta Aspetta L3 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 Oh è impossibile Guarda che sta per andare in corso Guarda sta per andare in corso sta Guarda che sta a fare Guarda che sta a fare Tira dentro il carello Mannaggia Ma dove va andrà Ma ciavone proprio Ti ha inviato L3 Ho inviato un messaggio a Filippo Che ho scritto L3 Che dire è dentro L3 Setti con tanto Vado al bagno Dai Bravo Bravo Ehi Adesso muori di più Bravo Bravissimo Ascoltate il nostro consiglio Ale abbiamo fatto Oh se ne va a portare Cori Cori Stavo col cazzo di fuori Dai Cori Dio speriamo che non casca a pezzi Perché deve sparare questo? Ah stava a sparare Infatti mi capisco il cazzo stava a posto lungo l'olio Dai a spingere L'avremo finita finalmente Sii Sì Vittoria Oh Ai argento Eh blood Margo 40.000 40.000 Più Bottino finale La tua parte è il 30% Quindi 120.000 Suile delete non valida Bonus prima volta Vi salutiamo ragazzi Al prossimo video Bella ragazzi Maronna che faticaccia